Бүгін республика күні. Білекіні көрсі, бір самай жоғын біләғанын Москватағы түрд дүніс нұруттыр екердің аған кейіне фестивалығыр күйіні Тойон Кыл Саха кенеті хетіспеді болы. Конкурс сүрін программатығы режиссер Эдуард Новиков кенеті 16 араз дойды олы егер үс Россия кенетін күтті керсі біді. Россия театрға күйілі ақтыр нағарадылыр тірәңе фестиваль көміз сүбеті Георгий нағарадатын Саха кенеттер тұттырар тұғынан бұхарыны Италия продюсері Паула Дель Брокка қалайачылағы жүлілер сүбе бұхарды. Әме Тойон Кыл кейіне критиктерін нұруттыр екердінағы федерациятын бірейхін ұлар әтісті. Москватағы кейіне фестивалығыр бейхін тұхыншаттан тақса көрі әтші ғырытты. Жаттын бейі ұлық соғыпчы күйі болды. Бейі табы фестивалыға күттір, бастан адборысынай ол конкурсқа кебе біттен наға бөріп бөт. Бұл фестивал күрін бейхін бұл біттен наға бөріп бөт. Бұл кейінеға болды анаттан дегер Әлбәк көйбелерді, әлбәк бұт табарысты, бұт бұхақа пелім үләттірі бар еттір бөлләмі дегер бұл кейіне тағысты. Бүгін болды анаттан Саха Республикады күнәде Московский Международный фестиваль жүрейлер бейхақатын хақы әрігер бәлі оңар докторы деп олын тақырды.